How ni he, pap ni he, sai tuang chief guest. Reverend Tulin. Aku mana mata kha. Nai phe ta ni the video na ba. How hine. How hine. Rakoi rai liang mei swna Pailapur khou. Rongmei Christian Fellowship tuang rakoi rai liang mei the. Come on, let's go. Dui nai chau dun dun. Camera stand ni ready di he. Tam guay na, chap tuang tuang. Hei Emmanuel Baptist Church khou an taimei. Taimei nunc rui na. Taimei nunc tuang rakoi he. Kumna aniu ruang bang ni mara ra kumna sin mung khang pung khat pung nai kasuk lau na. Every Sunday ta kai khang. Kalam hou Pailapur khou Ruangmei students pai na gai na hei guay ta. Hom guang na na Sunday, every Sunday rakoi pu khang kum ta siam lam tuang he. Kumna kalam hou Pailapur khou students pai na bam e. Kummei ki students pai na bam e, kummei ki Ruangmei tuang fellowship ni mak khe, church ni mak khe kum zaeng khou na. Khou ai nu nu khang sw tuang he. What na kalum lou ngai khou. Welcome to the church. Nai guanglou, nang tuang samtumei swna, nang tuang dikhinmei swna, Poubauhmei aniu ta palou the. Pailapur tuang area, aniu kabam kabai aniu bam khang si khou, Christianmei nac nunc swna. Aniu volunteer sa mei tuang Pailapur area khou hei, aniu Ruangmei tuang fellowship hei na khou tu ni nai e, lat sw sa mei tei ta khou tu rui zianlouna, sentiment ta tu ta louna, mi tuang inauguration program hei, ngai na tei ta